A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Tov jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zunc dingc hnangv, weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh lorngx yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux fei fuqv, yie haih gorngv maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc mauv tov, Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie mauv, buatc Ziouv nyei qaqv hengx faaux. Yie gengh sienx dingc, douc baac Tin-Hungh ziouc goux yie. Maiv gunv yiem hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc Ziouv goux jienv yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maiv gamh nziex, yie hiuv Ziouv guangc zuiz bun yie. Maiv zaux hoc ganh, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih liuz ziangh nzauh nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing-mingh ninh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac nzauh nzengc yietc zungv zuiz. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, gengh yaac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, yaac laengz zingh wuov mienh muoz-doic meih mbuo dauh dauh nyei aengx lomh nzoih nzuonx daaih yiem naaiv juangc jienv mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv orqc. Naaiv mbuo yiem wuov Maako Sou da'10 zaang mbuo duqv gorngv jiex daaih wuov Ziouv Yesu cuotv jauv se Ziouv Yesu mingh haaix. Zeiz nyei orqc, mbuo yietv cuotv jauv nor mbuo se maaih dorngx dingc ziangx gorngv mbuo oix mingh wuov. Naaiv hnangv yie cuotv jauv mingh wuov Jaav-Zei Guoqv yaac gengh nyei a'hneiv nyei cuotv jauv mingh naaic. Mv baac maaih deix naaic cuotv jauv mingh, mbuo hiuv nyei gorngv mbuo zuqc mingh buangh kouv nyei jauv. Maaih deix cuotv jauv mingh gorngv sic, mingh wuov gorngv sic nyei dorngx nor, naaiv nor gengh kouv nyei. Orqc, maaih deix cuotv jauv mingh wuov hmuangv doic nyei biou seix nyei dorngx mbuo haih kouv hnyouv nyei. Orqc, hnangv naaiv aqv nor, bun mbuo jangx gorngv Ziouv Yesu ninh cuotv jauv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Nor ninh cuotv jauv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh se ninh hiuv nyei gorngv ninh mingh wuov ninh zuqc buangh haaix nyungc. Hnamv deix taux Ye^lu^saa^lem Zingh aqv, cuotv jauv ziangh hoc maaih mienh daaih wuov hnoi mbuo gorngv taux butv-zoih mienh lunx mienh daaih naaic Ziouv Yesu, Ziouv Yesu hnangv nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu yaac ding njiec njaaux ninh orqc. Ih hnoi nor orqc, mbuo yiem wuov Maako Sou da'10 zaang 32 mingh oc, gorngv Yesu aengx gorngv nzunc ninh oix zuqc daic. Gorngv maaih haaix nyungc naaic jienv naaic mbuo nyei domh mienh naaic jaa waac bun mbuo liuz, aengx jaa waac bun mbuo. Hnangv naaiv orqc, Ging-Sou nyei hoc-dauh gorngv Yesu aengx gorngv nzunc ninh oix zuqc daic nyei a'leiz se ninh gorngv jiex daaih daaih, mbu'ziex nzunc ninh gorngv jiex daaih daaih. Nor orqc, yiem mbuo nyei Ging-Sou yiem naaiv Maako Sou da'10 zaang 32 mingh taux 34 oc. Naaiv Ging-Sou gorngv, Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Mingh wuov zanc Yesu mingh ndaangc, sai-gorx mbuo gan ninh mingh yaac mbuoqc horngh haic. Gan ninh mbuo mingh wuov deix mienh yaac gamh nziex nyei. Yesu aengx dorh wuov deix 12 dauh sai-gorx mingh pien deix, gorngv nqa'haav hingv Ninh ganh oix zuqc buangh nyei sic mbuox ninh mbuo. Ninh gorngv, Muangx oc. Mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Taux wuov, Baamh Mienh nyei Dorn ziouc zuqc jiu bun sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh mbuo oix dingc daix ninh yaac zorqv ninh jiu bun Janx. Janx ziouc guatc doqc jatv ninh, tuiv om-nzueih naetv ninh, longc biaa-fin mborqv yaac daix ninh. Mv baac nqa'haav buo hnoi ninh ziouc aengx nangh daaih. Dongh mbuo mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv gorngv taux Ziouv Yesu daic nyei jauv naaiv gengh nyei longc jienv haih bun mbuo hnamv taux mbuo duqv njoux naaiv, mbuo baeqc baeqc duqv njoux mv baac maaih yietc dauh se Ziouv Yesu oc, oix zuqc siev ninh nyei maengc. Mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo gengh nyei bieqc hnyouv Ziouv nyei waac orqc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh siou jienv Ziouv nyei waac bun yie mbuo, bun yie mbuo duqv hiuv. Nor ih hnoi lengc jeiv nyei Ziouv gorngv taux Ziouv oix zuqc daic. Ziouv aac, yie mbuo maaih ziex dauh sienx Ziouv yie mbuo mv bieqc hnyouv gorngv taux Ziouv daic weic yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo hiuv nyei yiem nqorngv-famv hnangv. Mv baac ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo gengh nyei bieqc hnyouv gorngv Ziouv hnangv haaix nor diev kouv weic yie mbuo, yie mbuo cingx duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei normh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac oc. Liuz yaac a'hneiv nyei ei jienv zaux. Nor yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv oix mienh muoz-doic mbuo koi ziangx mbuo Ging-Sou oc. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih nyei mangc jienv mingh oc. Nor gorngv Yesu aengx gorngv nzunc oix zuqc daic, mbuo hiuv nyei fai? Nzunc naaiv yiem naaiv Maako Sou da'10 zaang nor, Ziouv Yesu gorngv taux ninh oix zuqc daic mbuox ninh nyei sai-gorx, 12 dauh sai-gorx wuov mbu'ziex nzunc mbuo hiuv nyei fai? Da'faam wuov nzunc aqv. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou oc, da'yietv wuov nzunc wuov Ziouv gorngv yiem wuov Maako Sou da'8 zaang 31. Yiem naaiv Maako Sou da'8 zaang 31 wuov gorngv, Yiem naaic daaih Yesu jiez gorn njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Mienh gox caux sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie. Yie yaac oix zuqc mienh daix daic, mv baac da'faam hnoi yie aengx nangh daaih. Naaiv daauh nzunc dongh wuov Ziouv Yesu gorngv njaaux ninh nyei sai-gorx. Ziouv yaac bun mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo hnangv haaix nor duqv njoux, Ziouv hnangv haaix nor zoux bun mbuo, se Ziouv Yesu oix zuqc daic liuz buo hnoi Ziouv paan nangh daaih. Naaiv aqv, dongh wuov mbuo haih duqv njoux waac orqc. Ziouv Yesu daaih nyei ninh gong naaiv se ninh gong aqv. Nor ninh hiuv nyei gorngv ninh nyei sai-gorx mbuo nor, ninh gorngv deix jauv naaic ninh sai-gorx zipv mv duqv, weic zuqc mbuo hnamv haaix dauh naaic mbuo mv oix wuov dauh zuqc daic, zeiz nyei fai? Hnangv naaiv orqc, yiem naaiv mbuo duqv mangc jiex daaih daaih Maako Sou da'8 zaang 31 naaiv, Ziouv Yesu gorngv daauh nzunc. Liuz hnangv nor 32 gorngv se ninh gorngv naaiv deix sic maengh nyei, Bide ziouc ken Yesu mingh pien deix kuinx ninh. Kuinx heuc Ziouv Yesu maiv dungx mingh nor. Orqc, mv baac gorngv Ziouv Yesu huin nzuonx mangc jienv sai-gorx mbuo yaac gorngv Bide, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Meih hnamv nyei sic se maiv zeiz hnangv Tin-Hungh hnamv, se hnangv baamh mienh hnamv cuotv nyei sic hnangv. Se naaiv orqc, mbuo baamh mienh hnamv se gengh nyei ganh nyungc haic. Nor mbuo nyei maengc dongh wuov mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh naaiv yaac ganh nyungc haic, mv hnangv baamh mienh zoux aqv. Orqc, mv hnangv mbuo hnamv nyei jauv zoux aqv. Nor da'nyeic nzunc ni, da'nyeic nzunc Ziouv Yesu gorngv taux ninh daic nyei jauv se yiem wuov Maako Sou da'9 zaang 31. Mbuo hungh hec jangx nyei orqc. Da'yietv nzunc Ziouv Yesu gorngv taux naaiv daic nyei jauv yiem Maako Sou da'8 zaang 31. Ih zanc da'nyeic nzunc aqv, yiem da'9 zaang 31. Hoc dauh gorngv Yesu aengx gorngv nzunc ninh oix zuqc daic. Ninh naaiv hoc dauh daaih hnangv ih hnoi mbuo mangc nor orqc nor. Yiem 30 mbuo doqc mangc 30 mingh orqc, yiem naaiv Maako Sou da'9 zaang da'nyeic nzunc dongh Ziouv Yesu gorngv wuov mbuo beiv mangc orqc. Naaiv 30 gorngv, Yesu mbuo leih nqoi wuov norm dorngx aengx jiex Gaa^li^li Saengv. Yesu maiv oix haaix dauh hiuv duqv ninh yiem haaix, weic zuqc ninh njaaux jienv ninh nyei sai-gorx. Ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zungv oix zuqc jiu bun mienh. Ninh mbuo oix daix yie, mv baac nqa'haav buo hnoi yie oix nangh daaih. I nyungc dorngx Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx se ninh mbuo oix daix Ziouv Yesu, mv baac buo hnoi Ziouv oix nangh daaih. Nor oc, da'yietv wuov nzunc Ziouv Yesu yaac gorngv taux ninh aengx oix nangh daaih. Naaiv ninh yaac gorngv taux ninh aengx oix nangh daaih, mv baac gorngv mengh nyei, mv baac jangx mbuo gorngv orqc, gorngv Bide mbuo mv oix Ziouv Yesu daic, ninh mbuo mv haiz gorngv buo hnoi oix nangh daaih wuov. Nor oc, haiz liuz naaiv ni 32 naaiv gorngv, mv baac sai-gorx mbuo maiv mengh baeqc naaiv joux waac nyei a'leiz yaac gamh nziex maiv naaic Yesu. Daauh nzunc Ziouv Yesu gorngv wuov, mengh mengh nyei, mv baac ninh mbuo yaac mv bieqc hnyouv nor, kungx gorngv zuqc hnyouv Ziouv Yesu oix daic, mv haiz gorngv buo hnoi Ziouv Yesu paav nangh aqv. Nor oc, Bide mbuo Ziouv Yesu maiv duqv mingh oc. Nor naaiv mbuo baamh mienh nyei za'eix, Ging-Sou gorngv se mv baac ninh mbuo maiv mengh baeqc. Da'nyeic wuov nzunc hnoi naaiv Ging-Sou gorngv naaiv, Ziouv Yesu gorngv ninh aengx daic, mv baac ninh nyei sai-gorx mv bieqc hnyouv. Nor ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc naaiv se Ziouv Yesu gorngv taux ninh daic nyei jauv da'faam wuov nzunc, yiem naaiv Maako Sou da'10 zaang naaiv orqc. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux njang ziux muangx nyei lungh ndiev, m'zing maengh mangc buatc zaux mbaih nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longc norm ndung mienh muangx haiz, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Njoux Ziouv Yesu se ganh nyei maengc, Giduc weic mbuo zuiz zuqc daic. Ninh daic yietc nzunc se dorngc yietc liuz. Yesu daic weic lungh ndiev. Se gorngv mbuo mingh zoux leiz-baaix nor, maaih deix a'hneiv nyei oix mingh ceng Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo mingh wuov janx-daic yinh, mingh biopv sei naaic, mbuo gengh nyei haiz nzauh nyei, mv baac mbuo mingh orqc. Mbuo jangx jienv dongh naaiv Ziouv Yesu ninh se benx wuov baamh mienh hnangv mbuo nor. Liuz ih zanc Ziouv Yesu ninh hiuv wuov gorngv ninh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh wuov, ninh zuqc mienh zorqv ninh mborqv, zorqv ninh ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv gengh nyei bun ninh kouv hnyouv haic, mv baac ninh yaac mingh nyei, weic zuqc ninh hiuv gorngv naaiv aqv, ninh daaih nyei, ninh nyei gong se hnangv naaic. Ninh daaih weic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou gorngv, Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Dongh naaiv naaiv aav lamh deix taux wuov Ye^lu^saa^lem Zingh aqv. Ging-Sou gorngv hnangv haaix nor, Yesu mingh ndaangc, sai-gorx mbuo gan ninh mingh yaac mbuoqc horngh haic. Gorngv se Ziouv Yesu ninh mingh, ninh mingh ndaangc, ninh nyei sai-gorx mbuo gan jienv ninh mingh ziouc mbuoqc horngh haic. Mbuoqc horngh haic, mbuoqc horngh haaix nyungc? Mbuoqc horngh ziex nyungc nyei, buatc Ziouv Yesu zorc baengc, ninh mbuo haiz Ziouv Yesu njaaux nyei jauv gengh nyei mbuoqc horngh haic. Ih zanc yaac hiuv gorngv Ziouv Yesu mingh wuov Ye^lu^saa^lem Zingh wuov, weic zuqc wuov Ye^lu^saa^lem Zingh maaih win-wangv camv gorx oix daix Ziouv Yesu, weic ninh mbuo zoux bieiv zoux hlo nyei mienh wuov, ninh mbuo mv oix Ziouv Yesu, weic zuqc maaih mienh camv haic gan Ziouv Yesu, a'hneiv nyei muangx Ziouv Yesu nyei jauv nor, yiu dongh wuov benx bieiv wuov deix wuov, ninh mbuo caangh laangh oix daix Ziouv Yesu aqv. Nor hnangv naaiv sai-gorx mbuo haiz Ziouv Yesu gorngv Ziouv Yesu mingh naaic zuqc daic, mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Ninh mbuo bieqc hnyouv yietc nyungc se mingh Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, hungx jienv naaic mingh naaic gengh nyei gamh nziex haic nyei jauv, haih maaih daic nyei jauv cuotv daaih, haih maaih mborqv jaax nyei jauv cuotv daaih. Mv baac se gorngv mbuo hungx jienv mingh jiex mbong maiv haaix dauh naaiv njien-youh nyei sekv-sekv nyei dorngx ganh nyungc nor, hnangv nor naaiv ninh mbuo haiz mbuoqc horngh, mbuoqc horngh ziex nyungc nyei. Naaiv mv daan gorngv se wuov sai-gorx mbuo gan jienv Ziouv Yesu mingh hnangv. Ging-Sou yaac gorngv gan ninh mbuo mingh wuov deix mienh yaac gamh nziex nyei. Orqc, naaiv mbuo mangc buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh mingh ndaangc, sai-gorx mbuo gan jienv mingh, liuz sai-gorx mbuo mbuoqc horngh, aengx maaih mienh camv nyei gan jienv mingh, mv baac deix mienh naaic gamh nziex nyei. Ninh mbuo hiuv duqv zieqv duqv gorngv Ye^lu^saa^lem Zingh wuov orqc maaih mienh cienh jienv oix zoux hoic Ziouv Yesu. Maiv daan gorngv zoux hoic Ziouv Yesu hnangv, ninh mbuo yaac zieqv duqv nyei gorngv ninh mbuo gan jienv Ziouv Yesu mingh nor, wuov deix mienh mv a'hneiv ninh mbuo, wuov deix mienh yaac aengx oix zoux hoic ninh mbuo. Mv baac mbuo buatc yietc nyungc orqc, sai-gorx mbuo mbuoqc horngh haic nor, ninh mbuo gan jienv Ziouv Yesu nyei nqaang mingh. Naaiv orqc, naaiv bun mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu mingh ndaangc, sienx Ziouv Yesu caux gan Ziouv Yesu maiv fih hnangv. Orqc, mbuo sienx Ziouv Yesu maaih deix duqv njoux nyei, sienx gorngv Ziouv Yesu daic weic ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo kungx zueiz jienv yiem biauv hnamv zoux haaix nyungc. Mv baac dongh wuov gan Ziouv Yesu mingh hnoi-hnoi nyei naaiv, ninh mbuo zuqc siev ninh mbuo nyei maengc, siev ninh mbuo nyei ziangh hoc. Mv baac ninh mbuo buatc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic camv, ninh mbuo mbuoqc horngh haic. Orqc, naaiv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix mbuoqc horngh, mbuo oix mbuo nyei maengc naaiv yiem maaih mueiz nyei, mbuo gunv gan Ziouv Yesu mingh. Mbuo mv zuqc tiux mingh ndaangc, mv baac mbuo gan Ziouv Yesu mingh. Yiem loz-ngaengc waac wuov, dongh Ziouv Tin-Hungh dorh wuov I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv wuov, Ziouv Tin-Hungh longc wuov mbuonx orqc dorh ninh mbuo mingh, mbuonx dingh, ninh mbuo dingh. Naaiv yaac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu mingh ndaangc, orqc, ninh nyei mienh gan jienv ninh mingh. Mv baac yiem wuov Cuotv I^yipv Sou, Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv mv zuqc benx wuov I^yipv Mienh nyei nouh, mv baac bieqc dongh wuov guoqv Kaa^naa^an Guoqv, dongh Ziouv laengz waac bun ninh mbuo wuov. Liuz naaiv ni, Ziouv Yesu mingh ndaangc, se-gorx mbuo gan jienv mingh, Ziouv Yesu mingh nyei se mv zeiz gorngv mingh benx bieiv yiem naaic, mv baac Ziouv Yesu mingh daic yiem naaic. Hnangv naaiv orqc, ninh nyei sai-gorx mbuo gan jienv mingh gaax orqc, hnangv haaix nor ninh nyei sai-gorx mv baac dauh dauh zuqc daix, daic cuotv liuz wuov Yo^han ninh gox daic hnangv. Orqc, Yo^han gox daic mv baac ndaangc ninh gox zuqc buangh ziex nyungc hoic zuqc ninh kouv nyei, ninh mbuo zunh ninh cuotv ninh zuqc yiem lengh lengh nyei dorngx hnangv nor. Mv baac laengz zingh Ziouv ninh fiev Laauc-Yaangh Sou wuov orqc. Naaiv aqv nor, sai-gorx mbuo gan jienv ninh mingh mbuoqc horngh liuz, mbuo aengx daaih mangc naaiv, gan ninh mbuo mingh wuov deix mienh yaac gamh nziex haic. Mienh muoz-doic, mbuo gan Ziouv Tin-Hungh naaiv maiv zeiz gorngv, o, njien-youh nyei, haa haa heh heh nyei, hnoi-hnoi naaic-nyitc nyei gan Ziouv. Maiv zeiz orqc. Maaih ziex nzunc naaic mbuo gamh nziex, mv baac mbuo buatc mv deix mienh muoz orqc, ninh mbuo gamh nziex mv baac ninh mbuo corc mingh nyei. Ninh mbuo gamh nziex zuqc hoic mv baac ninh mbuo mingh. Zinh ndaangc orqc, mbuo Iu-Mienh yiem wuov jaax-zei guoqv ninh mbuo zuqc hoic. Ih zanc yaac maaih nyei. Maiv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, maaih yiem naaiv lungh ndiev baamh gen naaiv mbuo mv haiz, mv baac corc maaih camv haic dongh wuov sienx Ziouv ninh mbuo zuqc hoic, ninh mbuo zuqc bieqc loh. Dongh norm ziangh hoc mv maaih dauh gorngv yie maiv gamh nziex, gamh nziex nyei orqc, mv baac gan jienv Ziouv mingh. Nor maaih deix mbuo gan jienv Ziouv mingh, Ziouv heuc mbuo bungx hnyouv Ziouv oc. Naaiv aqv nor mbuo laengz guangc nzengc nyungc-nyungc gan Ziouv mingh hnangv Bide gorngv orqc, Ziouv aah, yie mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc, mv mingh mbatc mbiauz, yie mbuo gan meih mingh. Naaiv yie mbuo oix duqv haaix nyungc? Naaiv aqv maaih deix siev guangc gong dongh duqv nyaanh nyei wuov daaih fu-sux Ziouv. Haiz gamh nziex nyei, kuv jangx gamh nziex nyei, mv baac mbuo buatc gorngv ninh mbuo orqc, gengh nyei duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv lingh wuonh nyei jauv, ceix fuqv ninh nyei sienx fim hlo faaux. Hnangv naaiv orqc nor, maaih ziex nziex ziex nzunc nyei mbuo gamh nziex. Se gorngv mbuo haiz mbuo gan Ziouv, mbuo gamh nziex, mbuo gamh nziex wuov, gamh nziex naaiv, gamh nziex mbuo nyei muoz-doic, gamh nziex doic mv longc mbuo, mv baac bun mbuo gunv ziepc zuoqv hnyouv nyei gan jienv Ziouv mingh orqc. Yiem naaiv 32 aengx gorngv se Yesu aengx dorh wuov deix 12 dauh sai-gorx mbuo mingh pien deix. Nor daauh nzunc jangx mbuo haiz wuov, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv se ninh oix zuqc daic. Bieqc deix ken Ziouv Yesu mingh pien deix. Mv nzunc hnoi Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu dorh ninh mbuo 12 dauh mingh pien deix, aengx gorngv nqa'haav hingv ninh ganh oix zuqc buang nyei sic mbuox ninh mbuo. Nor weic haaix diuc Ziouv Yesu mv mbuox zuangx mienh yietc zungv dongh gan jienv ninh daaih wuov ziex baeqv dauh nyei, hnamv daaih maaih benx baeqv baeqv dauh nyei? Weic haaix diuc Ziouv Yesu maiv souv jiez sin gorngv, O, mbuo mingh Ye^lu^saa^lem naaic, ninh mbuo oix daix yie yiem naaic? Weic haaix diuc Ziouv Yesu maiv mbuox ninh mbuo? Zeiz nyei orqc, se gorngv Ziouv Yesu hnangv naaic gorngv nor, hnangv haaix nor, hnamv daaih maaih ziex dauh nyei huin nzuonx naaic, yie mv caux Ziouv mingh aqv. Orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc naaic, mbuo maiv hiuv wuov ndaangc nyei sic naaic, gengh nyei laengz zingh Ziouv aqv. Se gorngv mbuo hiuv wuov ndaangc nyei sic gorngv, O, mbuo nyei hmuangv doic njang hnoi zuqc nzuonx seix aqv, hiuv gorngv njang hnoi, hnangv hnoi mbuo zuqc daic aqv, mbuo gengh nyei kouv haic. Hnangv naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh cingx mbuox mbuo gorngv bun mbuo bungx hnyouv bun Ziouv yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei, mv dungx nzauh taux njang hnoi nyei sic. Ziouv Tin-Hungh ganh dorh mbuo. Nor Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv haic ninh nyei 12 dauh sai-gorx, ninh ginv naaiv deix 12 dauh sai-gorx weic njaaux ninh mbuo, weic oix bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv liuz aengx cuotv mingh zunh kuv fienx. Mienh camv nyei nor gengh nyei aqc duqv njaaux nyei. Maaih deix gorngv waac deix mv longc hnyouv muangx, mv baac 12 dauh naaiv zoqc deix nor, ninh mbuo dauh dauh haih zueiz jienv sekv-sekv nyei muangx. Hnangv naaiv orqc, naaiv cingx daaih naaiv Ziouv Yesu aengx dorh ninh mbuo pien deix gorngv orqc bun ninh mbuo haiz Nor mbuo mangc orqc, koi wuic fai maaih mienh camv naaic, wuov fin-saeng zunh doz gorngv Ziouv nyei waac, maaih deix mienh yiem nqa'haav gorngv waac mbungh mbungh mbiouh mbiouh nyei, weic zuqc wuov maaih deix ninh mbuo daaih wuic ninh mbuo mv zeiz gorngv oix daaih muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo buangh doic liuz buatc doic a'hneiv gorngv waac. Ziouv Yesu ninh zuqc dorh wuov ninh nyei sai-gorx mbuo mingh pien deix, yaac aengx gorngv taux ninh oix zuqc buangh nyei sic mbuox ninh mbuo. Ziouv hnamv haic ninh mbuo, ninh mbuo mv bieqc hnyouv daauh nzunc, aengx mbuox da'nyeic nzunc, maiv bieqc hnyouv, aengx mbuox da'faam nzunc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo naaic, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh gan Ziouv nyei jauv naaic gengh nyei longc ziangh hoc. Mv baac mbuo buatc gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic se gengh nyei hnyouv ndaauv haic. Ninh gengh nyei hnamv haic mbuo. Ninh maaih noic haic. Ninh mbuox liuz mbuo, ninh aengx mbuox mbuo. Mangc naaiv oc, naaiv Maako Sou 10:33 orqc, Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv? Ziouv Yesu gorngv, Muangx oc. Naaiv gengh nyei longc jienv haic. Mv zeiz gorngv liemh zeih gorngv aqv, bun ninh mbuo mbenc hnyouv. Se gorngv mbuo gorngv, Muangx oc, mbuo dauh dauh zuqc gengh nyei, maaih haaix nyungc orqc? Ziouv Yesu oix gorngv haaix nyungc orqc? Baeng norm muangx orqc. Ziouv Yesu gorngv, Mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Taux wuov, Baamh Mienh nyei Dorn ziouc zuqc jiu bun sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh mbuo oix dingc daix ninh yaac zorqv ninh jiu bun Janx. Ziouv Yesu gorngv mengh nyei. Da'yietv, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih? Se gorngv mbuo mingh taux wuov Ye^lu^saa^lem Zingh wuov, naaiv mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu heuc ninh ganh gorngv Baamh Mienh nyei Dorn. Ninh mv gorngv se taux wuov ninh mbuo oix zorqv yie jiu bun ninh mbuo. Ninh heuc ninh ganh Baamh Mienh nyei Dorn. Nyei a'leiz Ziouv Yesu zatv hnyouv njiec. Orqc, Ziouv Yesu ninh benx Ziouv, mv baac ninh zatv hnyouv njiec benx dauh baamh mienh. Ninh njiec daaih naaiv benx dauh hnangv mbuo nor baamh mienh hnangv. Mienh mborqv ninh naaic gengh nyei mun nyei. Orqc, ninh haih nzauh nyei, ninh gamh nziex nyei, fih hnangv hnangv mbuo nzengc. Naaiv orqc, Ziouv Yesu ninh mbuox mbuo aengx gorngv jienv gorngv se dongh wuov deix wuov, dongh zoux doqc ninh wuov hnangv nor sai mienh bieiv wuov njaaux leiz fin-saeng wuov deix wuov, ninh mbuo njaaux Ziouv nyei jauv, hiuv duqv Ziouv nyei jauv longx. Mv baac hnangv haaix nor ninh mbuo zungv dingc oix daix Ziouv Yesu nor. Dingc aqv. Nor se naaic hnangv nor, dingc liuz ninh ziouc zorqv jiu bun Janx liuz, Janx oix hnangv nor zoux? Janx njoux Ziouv fai? Maiv zeiz. Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu aengx gorngv jienv 34 oix gorngv, Janx ziouc guatc doqc jatv ninh. Nor mangc ga'naaiv, ninh mbuo mangc piex Ziouv Yesu, mbuo njaaux gorngv taux Ziouv Yesu zuqc mienh jatv, ninh mbuo haiz nyaiv nzengc, haiz diev duqv gorngv se mienh jatv yie, gorngv yie hngongx. Nor mienh muoz-doic, Ziouv Yesu gorngv Ziouv Yesu zuqc guatc doqc jatv, maiv hiuv duqv ninh mbuo longc haaix nyungc waac gorngv bun Ziouv Yesu. Haa haa, mangc gaax dauh maaih gengh nyei, hnangv nor ziex nyungc nyei, gorngv doqc bun Ziouv Yesu. Maiv daan gorngv jatv ninh hnangv, corc aengx tuiv om nzueih naetv ninh. Mienh muoz-doic, mbuo duqv buangh jiex nyei fai mienh tuiv om nzueih naetv? Yie ganh yie mv duqv buangh jiex weic mbuo zunh kuv fienx orqc, mv zeiz gorngv weic mbuo zoux dorngc sic, weic zuqc mbuo mingh hienx auv hienx nqox liuz mienh tuiv om nzueih naetv mbuo, mv zeiz. Naaiv se weic kuv fienx, weic mbuo zoux longx nyei jauv liuz mienh tuiv om nzueih naetv mbuo. Nor yie hnamv daaih maaih orqc, fai mienh qiex jiez mbuo weic mbuo zoux maiv horpc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo tuiv njiec wuov ndau, maaih deix duqv buangh jiex nyei orqc. Naaiv Ziouv Yesu ninh zuqc mienh guatc doqc, yaac aengx zuqc mienh tuiv om nzueih naetv ninh liuz, aengx longc biaav-bin mborqv. Biaav-bin naaiv mbuo kungx hnamv taux gorngv domh mienh zorqv biaav-bin fitv fu'jueiv, mv baac naaiv biaav-bin, ninh mbuo nyei biaav-bin maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo biaav-bin se hietv daaih benx hlaang liuz, yiem wuov hlaang wuov hnangv mbuo mbatc diux wuov, ninh maaih ngau ngau nyei wuov, laic nyei wuov, yietv mborqv naaiv guetv jienv orv cuotv daaih, cuotv nziaamv naaiv hnangv naaiv gengh nyei mun haic. Liuz maiv daan naaiv hnangv, Ziouv Yesu yaac aengx gorngv mengh nyei gorngv se zuqc mborqv yaac daix ninh. Naaiv taux daic, mv baac ndaangc daic naaic zuqc hoic njaaux leiz nyei mienh, njaaux Ging-Sou nyei mienh zoux doqc bun Ziouv, zorqv Ziouv jiu bun Janx, Janx zoux hnangv naaic. Yiem 34 Ziouv Yesu gorngv, mv baac se maaih lamh hnamv haic. Mv baac nqa'haav buo hnoi ninh ziouc aengx nangh daaih. Naaiv aqv, Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Dongh Ziouv Yesu daaih zuoqc mbuo nzuonx yiem zuiz, zuiz nyei gong-zinh zuqc mietc, mbuo zuqc daic. Mv baac mbuo haih duqv aengx nangh daaih weic zuqc Ziouv Yesu buo hnoi ninh aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx oc. Mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Ziouv weic haaix diuc mbuo zoux leiz-baaix yiem wuov leiz-baaix hnoi, weic zuqc wuov leiz-baaix luoqc wuov hnoi Ziouv Yesu daic liuz, leiz-baaix hnoi da'faam wuov hnoi Ziouv Yesu nangh daaih. Hnangv naaiv norm-norm leiz-baaix mbuo mingh ceng Ziouv, norm-norm leiz-baaix mbuo mingh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mingh zoux leiz-baaix weic mbuo duqv longx fai weic bun ganh dauh tengx, weic bun daux gaux, fai weic oix zuqc mingh weic zuqc zuqc zoux wuov jiu-baang nyei gong. Se mv zeiz naaic, mbuo mingh jiu-baang leiz-baaix hnoi mingh ceng Ziouv, mingh laengz zingh Ziouv weic zuqc Ziouv Yesu daic weic mbuo orqc. Nor orqc, mienh muoz-doic, dongh Ziouv Yesu ninh gorngv taux wuov ninh baamh mienh nyei Dorn, se yiem wuov I^saa^yaa Sou yiem Loz-Ngaengc Waac gorngv ziangx mi'aqv. Haaix nyungc oix cuotv wuov ndaangc naaiv aqv, ih zanc aqv, oix cuotv aqv. Nor mbuo yaac fih hnangv nyei ih jaax hnoi, deix sic cuotv nzengc mi'aqv, mv baac aengx maaih camv nyei liuz wuov Ging-Sou orqc gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih nzunc daaih zipv Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang, daaih zipv Ziouv nyei mienh. Orqc, naaiv se gengh nyei aengx oix cuotv daaih. Ziouv Yesu bun ninh nyei sai-gorx mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv nyei waac se gengh nyei, dongh wuov Ging-Sou gorngv nyei, Loz-Ngaengc gorngv nyei wuov, ih zanc oix cuotv daaih aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih sienx Ziouv nyei waac duqv, mbuo gan Ziouv nyei jauv se horpc nyei jauv haic aqv. Nor bun mbuo bungx dingc mbuo yiem m'zing mangc jienv Ziouv tiux jienv mingh, mv dungx mingh pien, mv dungx mingh dorngc, weic zuqc mbuo daaih horpc jauv aqv. Ziouv Yesu gorngv ninh se benx wuov diuh jauv, ninh benx ziangh maengc. Orqc, mbuo laengz zingh Ziouv haic, dongh wuov mbuo bun zanc doic mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo duqv haiz gorngv taux Ziouv Yesu, gorngv Ziouv Yesu zuqc daic liuz, Ziouv Yesu daic liuz buo hnoi Ziouv Yesu panh nangh. Ziouv aac, naaiv 2000 hnyangx dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen naaiv, dongh Ziouv Yesu gorngv deix jauv naaiv se jiex daaih daaih liuz yie mbuo gengh nyei duqv buatc aqv, yie mbuo gengh nyei duqv hiuv dongh zanc Ziouv Yesu gorngv nyei ziangh hoc Ziouv Yesu mv gaengh daic, mv baac Ziouv Yesu gorngv Ziouv Yesu aengx panh nangh. Ziouv Yesu gengh nyei panh nangh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv naaiv, yie mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo maiv zeiz weic haaix diuc, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv se yie mbuo daaih gan duqv zuqc jauv, haih mingh tin-dorngh mingh Zaangc Diex nyei biauv wuov, oix zuqc daaih sienx kaux Ziouv hnangv. Ziouv nyei en, Ziouv Tin-Hungh baeqc baeqc bun, naaiv yie mbuo baeqc baeqc duqv, mv baac Ziouv oix zuqc siev maengc. Ziouv aac, ih hnoi Ziouv heuc yie mbuo benx Ziouv nyei sai-gorx, gan Ziouv mingh. Naaiv aqv nor nyei a'leiz bun yie mbuo yiem weic Ziouv. Ziouv zoux weic bun yie mbuo ziangx mi'aqv, mv baac yie mbuo aengx yiem weic Ziouv, se yiem weic ganh dauh mienh muoz-doic dongh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx wuov, bun yie mbuo a'hneiv nyei siev yie mbuo nyei maengc gan jienv Ziouv mingh liuz yie mbuo oix buatc mbuoqc horngh nyei sic. Laengz zingh Ziouv maaih ziex dauh ih jaax hnoi hnamv Ziouv, gan jienv Ziouv mingh, duqv buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic camv haic. Ninh mbuo nyei maengc gengh nyei maaih njien-youh. Maiv gunv ninh mbuo buangh ziex nyungc kouv yiem naaiv baamh gen sin zaangc nyei jauv, mv baac ninh mbuo gengh nyei duqv njien-youh. Nor hnangv naaiv Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo dauh dauh jiez sin daaih oix gan jienv Ziouv mingh, gan fatv nyei, a'hneiv nyei ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Mbuo horpc nyei hnamv, Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz.